rumah panjai kitai. Ya, kitai betemu baru. Tabi bala mayuh alai ngagai kita ke enda rindu ke pengingat tuai kita udah uhh lama enda udah diperindang aku. Cherita Bujang Lembau pun udah ambis tu nyau cherita kedua Lansam enggau Julan ba tusun ti ke 28 sekali tu. Tusun ke 27 kita ninga ke Jawa tu ba tengah-tengah orang ke rami dia iya tu tadi tetindok. Tindok enda nemu diri iya nya meh kena sipak orang meh nya tadi. Iya nya. Tang biak nya tadi tau bisi mimpi eh lalu betemu enggau leligong ngelambung bukit nya tadi. Iya. Bujang Rengayung Tuai Apai Kijang Langit manah amat nama Apai Tuai tu neh. Iya. Nyadi diatu kitai ninga ke iya ba tusun ti ke 28. Nyadi iya nya tadi madah ke tanduk uchu iya ke benung disimpan sida dalam Sangkar umpau ditanju din. Enda tau enda dempu lansam. Laban semina lansam aja bisi akal ulih nangkap uchu iya nya. Nya alai ninga nya tadi dia Jawa tu lalu nanya nama bagi utai ke dempu iya diberi Leligong. Nyadi kitai udah ninga Leligong nya madah kediri deka meri iya deka meri utai meh ngagai Jawa nya tadi enti iya setuju ngutai ke dasuh iya kereja Jawa. Ada enda munyi Jawa ninga nya tadi dah nama enda utai ke dasuh Leligong nya kereja iya. Dia dah diketu ku nangka nya neh ba tusun 27 nya tadi. Minggu tu kitai kujung ke mindah ngagai tusun 28. Kepuas iya kena munyi tadi dia Jawa ke berandau enggau Leligong tu alam mimpi iya lalu nanya Leligong baru iya ka nemu nama utai ke deka asuh Leligong nya kereja iya. Iya nama utai nya daki. Padah ke dia meh ngambi ke aku nya nemu, ku Jawa bejaku enggau Leligong. Aaa baka tu uchu Jawa. Nuan bisi anak indu? Bisi ah. Kapa anak ku nya deh? Ni penuai umur anak deh nya uchu? Ooh. Baru ka ngangkat kediri dara meh iya nya, ku Jawa nyaut. Manah amat nya uchu Jawa ti baka nya. Anak nuan nya enda tau enda jadi ne lalu nguai ka masa Iban. Ku Leligong weh. Ada sedekan mimit Jawa ninga jaku Leligong nya tadi. Kebuah pia laban iya bangat sayau ka anak indu iya nya tadi. Laban bangat deka siku iku nya aja. Seduai bini iya narai anak bukai. Ni enda deh madu penyayau iya ka anak iya nya tadi. Meda jauh lama enda munyi lalu baka kena tentu deka nitih ke utai ti disebut nya tadi dia lalu Ligong lalu bejaku baru. Bah lapa uchu jawa nuan tanda meh munyi enda nyaut aku nama adi enggai pia enda setuju deh ku utai ku aku nya tadi ku Ligong nanya iya. uhh Nya mah ake ukai ga aku nya enda setuju. Tang aku tu enggau bini aku tak asai ke ka berat mimit ngasuh anak ke nuai nya nguai ke orang laban iya nya bangat siku aja. Ila sapa ke ngibun ke nuai deh. Lalu siti agi ti aku madah kediri ka dini alai iban ke patut jadi enggau anak aku nya daki. Ku Jawa nanya Leligong. Ooh. Pasal nya uchu di anang irau anang tusah enda pedis nuan ngiga orang ka jadi ka menantu nuan nya. Pedis ge dek ngiga sengkilo kena bira ku ku Leligung. Nyaut Jawa sambil nundi iya. Udah nya iya bejaku baru. Nuan enda patut irau ati ke anak dek nya nguai ngagai bilik Iban laban nya pulai ke pemanah nuan dudi ila. Ti seduai melaki bini enggai enda begulai enggau anak seduai nya. Nuan tau minta pindah ngagai menua isan di ke alai anak dek nya belaki. Enda isan dek enggai nerima dek dah. Ku Leligung madah ke Jawa. Agi ka iya berandau enggau Leligung nya dalam mimpi iya. Dia deh tanda memukai sida ke ngirup semak iya dia tadi te nyu majak rami serami sida nya. Bisi nya kedua tenyu ngajat menya weh belaban enggau pangan diri. Bala Iban ne tadi nyu belaban enggau beketan ngajat neh. Nya alai tang ngajat meh bukuh ngari ke beketan nemu deh. Dia iya tenyunah naka deh bansa ajat ke temu iya te bantai ke magang malam nya te bantai ke bukuh. Laban iya ngalah dua iya ke kira sida ba betundi inya belaban ngan pangan diri nya nya tudah bukuh tu bendar meng aja ngalah ati iya dian te. Ni ke meremi mia nya tadi ni ke duduk menya ni ke gali mia nya tadi lalu bisi menya mengkechit baka ke bekuntau. Ke pepuas iya ke bansa nya tadi dah. Dia deh kaki bukuh lalu sangkut kaki kaki jawa ke gali benung tinduk nya tadi. Bukuh perlu rebah lalu ninggang jawa. Jawa perlu tedani nih. Orang penyu begau ketawa ke tudah bukuh ke nyau beserebah ninga Jawa lebuh ke ngajat nya tadi. Eh minta ampun makih nyau enda tepeda kadi aku tu tadi. Nya meh bendar amat kami sida unggal kandau tu belaban ngajat. Malu ko kitai bekatan ti kitai nya alah jaman sida. Laban tu iya rumah kitai, kati kitai naka bebendar ngelaban sida iya? Ku tudah bukuh rerakah ketawa. Ka memalu tudah tuai iya. Eii nadai iya ngachau bakih. Manah meh nya ti nuan nya bisi ngarika kitai. Nasit meh nya ti pia, ku Jawa nyaut bukuh. Nama deh, mimpi Jawa nya tadi panyau nangka nya aja. Nasit semua utai nya udah dipadah kaki iya leligung megang agi iya. Tang siti utai ke agi ngirau ke ati iya, iya nya sapa bujang Iban ke patut ke laki anak iya. Nya ke bedau temu iya tadi. Nya alai lebuh ke nyau dani nya tadi dia deh tudah Jawa. Nyu bisi jenuh gamal iya wai da peda sida. Laban ke nyu berunding ka jaku da ligung dalam mimpi iya nya tadi. Taja pia iya enggau nangka ulih mega ngulu ke sida rami semalam malam-malam nya tadi nganti hari ke tawas. Macam meh pengerami sida semalam nya tadi da bai beketan. Makai utai chukup magang da bantai ke orang dia nyengkaum jelu empeliau empat iku ke ulih merawin enggau bala iya nya tadi. Aye ngenang pengawa enggau pengerami sida ke malam nya tadi dia bulih endar bala keka weh lebih agi bala sida ke bujang-bujang. Mula iya ka lelembau bala Iban laban angi deh agi ingat ke jaku ajar Ensali seruai Kandau sebedau sida ke bekereja mupuk ari Lubok Numpu. Tang bala beketan ke bujang-bujang di menua nya weh lebih agi ke bisi enggau ari Lubok Numpu din tadi. Amat manah amat ke enggau bala bujang Iban ke datai. Laban ne lebuh ke de lubok numpu din sida iya enda chukup ga dintu Iban enggau manah. Nya alai lebuh ke nyau datai ba menua sida iya, sida iya pen nyau ka malas manah Iban mega baka nya ku reti nya tadi ke udah manah amat enggau sida iya. Nya alai sekumbang ke rami nya tadi lebuh bala beketan. Meda Iban tak lemu-lemau gamal dia sida iya balat endar meransang bala bujang Iban enda ngasuh sida nya nangi tauka malu. Siti ari uti sida ke nyadi endar malam nya iya nya belaban ngajat munyi ke udah disebut tadi deh. Nyadi bala Iban ke datai laban nadai orang indu tadi ka enda sida ke laki aja meh ngajat nyatup orang indu nyatup indu beketan iya. Keba ku jerita semua sida ke enggau ku iya lebih seratus iku tak ngajat meh magang. Nadai meh nya nyengala nemu kedua ne tadi. Buti ke nemu pen tepa diri meh iya. Tang meh enda tau enda indah berayah deh. Enda nemu anang agi ngajat. Tang lebuh nyau dansak dipujuk sida peketan tadi wai lebih agi nyau deh tarit sida ke dara-dara. Ni utai kena temu dah. Enda nemu pun nya nemu ga nama orang ke dara nya narit ne ku deh. Ya ada lembut tulang kita laki ti orang indu narit. Ti laki sama laki narit huh bekenjing isa rebah deruai dia. Nya ga penyelai kita laki. Ya. Nyadi udah nya tadi nyau ngajat magang ada gasak. Kedia meh sida tu tadi sekeda ke amat nemu amat tak nyau baka ngerama ba tengah umai weh. Nya meh bala ke meda tadi amat tak belai mata rangkai ngeli ketawa meda iban ngajat. Bala beketan laban ke mayuh deh nadai ulih milih nya iya ga mayuh landik ngajat orang menua nya. Nyadi. Anak indu jawai ke baru deka ngangkat kediri dara nya tadi. Nya mah ka dikumbai sida nya tadi dara beketan baru ka tumbuh tusu deh tudah nya weh. Ka malu malu iya nya bebuti betundi enggau orang. Nyadi nama iya Julan bajik amat gamal Julan weh. Ku orang menya. Laban iya ke lansau tubuh ne. Iya ga nyau ngelentik bulu mata ne. Pui baka ne patung ne weh. Ni enda ada leka lekat mata sida ke bujang bujang lebih agi bala Iban ke diau ke datai nya tadi meda pemaik julan tu menya. Bisi bala Iban betelai betelai ngan pangan diri sebelah teluk dia. Eh nunggal tau amat nya deh tapan ka anak tuai rumah jawa nya. Huh aku ti tak semak tu ditu sigi enda berasai kaki aku nyingkang lebuh nya. Ku kedua bejaku ai. Nama ke jaku ko enti utai semak. Iya ke jauh nya meh deka kai kitai iya nya bisi tengah laman dia. Dini bisi utai tengah laman dia. Ku saut kaban iya siko. Huh ngedi jaku aja ngedi nya nyampu mega baka di nya berani datai kitu. Ku ucha nya guai nimbal tudah bakih nya tadi entah sapa enda nama seduai nya. Nadai guru meri nama seduai iya. Anya seduai iya ke isin diri weh meda orang ke indu. Aku ti narit aku ajat lagi. Lagi deh meda unggal. Bedau datai jari iya narit aku udah ku mengkechit. Taja aku tu enda nemu. Ku ucha nya weh. Nya meh ucha ngipak gamal deh. Ku siku nya nyawa dia. Deh dah. Sama meh tua tu bakih. Di baka aku, aku baka di meh ukai ku nan nemu di nya begulai din tua tu da menua tua lebuh lumpu di. Ku saut bakih nya weh nyu geli diri ati seduai iya. Au dinga nyu seduai nya sama lelekik seduai ketawa nih uhh bejaku ka indu dara beketan lebih agi seduai meda julan nya tadi. Tak benung manah da kayam nya. Au. Eh. Nama kaban kitai dua iko nyutak ketawa da teluk dia. Uji seduai nya tarit ulih kita. Asuh ngajat. Nya. Enda tau enda nemu seduai nya ngajat peda aku. Pia ko. Apai tuai beketan nya ke duduk enda jauh ari seduai nya tadi. Ninga apai tuai nya ngasuh narit seduai iya. Dia seduai tadi lalu besakal pangan diri sama madah kediri nya enda nemu ngajat. Nyadi indai Julan bini Jawa nyoi nama agi deh laban sigi pengerah tauka pejaku. Iya meh ngulu ke orang dia belaban enggau bala Iban malam nya. Sapa bala Iban lembau deh tarit iya ada di nama nya desan indu beketan. Datai ke mengenam iko ngesan tauka nanggung ku deh. Nyadi nih nyalah ke enggai ke bala Iban deh. Nya meh sida iya pia ke ngajat pia ke ngirup makai meh nya dia weh. Ni ke belaban ke buah meh nya laban maya nya amat ga manah endar musim buah kampung penuh mansau. Iya ke rat endar. Nya sida ke pulai tumu dini hari nya. Endang sigi udah sedia magang nya ngulih ke buah. Ni ke buah sanggau, nya buah sibau, buah melanjan, buah kemantan, buah temedak, buah nyekak, nya buah isu oh macam weh. Ngelala buah nya magang kita aku tu nyebut penyebut aku tu. Tang aku nadai masalah mung nya ku laut temu ku magang buah nya. Anya kepuas orang ke tarit-tarit ngajat nya tadi. Dia deh bala Iban pa nyau mimit semimit agi tinggal. Nyampau bala Iban ne lebih bisi seratus iku sudah lebih kini ka kiya tadi. Bisi ne meh lima enam iku kini iya ke empai ngajat. Nyadi sida ke sigi bedau deh tegu orang inya sida ke tuai baka sida Ensali, Kandau, Entigar, Jalak enggau sida bukai meh. Pia ga igat ke kumbai sida iya Bujang Tuai lansam pan lalu bedau ngajat. Nya alai sida nya tadi enda berani ngasuh iya ngajat dulu laban udah meda kereja iya ke ulih nangkap kijang nya tadi. Nya alai ku runding sida iya taja pia agi biak Tang bala indu beketan ke betarit ke orang ngajat nya tadi sigi bebasa amat ke lansam tu tadi. Nya alai iya nya sigi retan ke orang dulu iya. Nyau ke lama lama tadi semina tiga aja sida agi bedau ngajat. Iya nya Ensali anak iya Lansi enggau Kandau. Nyadi bala beketan ke ari sepiak. Sida ke bedau ngajat iya nya Jawa empu, Tingang enggau Merawin. Orang ke indu iya ke bedau iya nya bini Jawa, Julan enggau bini Tingang. Meda Iban bukai wai udah ngajat magang dia deh bini Jawa tak lu deka matak lansam iya. Iya perlu tatak mansang ngagai lansam ke duduk semak apai dia. Datai ba lansam tadi dia iya lalu narit lengan siku nya. Nuan ga ngajat ka kitai igat. Orang bukai ga udah ngajat magang. Pia ku bini Jawa weh. Ada lekat tudah lansam tu lebuh ke ditarit bini Jawa nya tadi. Laban ke sigi amat pemalu. Au nambah ke iya nya. Biak deh tudah tuai ti nyu demuh demuh ya sapa kita ke ngumbai diri tuai rumah demuh uhh dalam whatsapp kitai huh kinya ku nya uhh enda ku nemu ngajat pia ku tudah anu nya tadi nama nya lansam amat iya wai indai julan enda nemu ngajat anak ku nya wai. Ku Ensali madah ke bini Jawa. Eee ni patut igat ku tuna nemu ngajat gamal sigat amat baka tu. Pia ku bini Jawa ne indai rindu udah ngumbai iya sigat. Huh. Amat enda nemu aku ibu sigi enda kala enggau orang ngayun ke jari aku tu. Ti kereja bukai engka ulih aku ku tudah lansam weh madah ke bini Jawa. Meda tudah lansam nya tadi liat amat dibatak bini Jawa dia bala beketan. Tak lalu begau sida nya. Sida iya keran deka meda Lansam tu ngajat. Kebuah pia laban ari cherita ke ditusi Tingang lebuh ke nangkap Kijang betanduk tunggal nya tadi sida ke dia engka nadai baka bulu aaa Lansam. Nya kebuah sida iya gagit amat deka meda Lansam tu ngajat. Tarit bini Jawa baru lekat ke tudah Lansam weh. Taja iya agi biak tang asai sepi bini Jawa lebuh ke narit inya tadi. Tak asai ke narit orang tubuh dua tubuh tiga sepi bini Jawa. Ohh enda alah iga tu kering amat tu. Enda alah tarit aku siku. Bah ni kita wai bukai uji kita ai nulung aku ku bini Jawa ngangau ke bala kaban iya ke indu indu bukai da. Datai sida kiya wai sama deka betarit ke tudah lansam tang sida iya. Enda chara kasar ke tudah enggau iya tadi. Enda baka enggau orang bukai. Nya meh laban sida ke bangat bebasa ke iya. Agi ga lansam iya tadi. Enda ulih tarit sida iya ke. Nama igat nya lekat amat. Nindu julan ne padah ka awak ke iya narit. Pia ku Tingang bejako. Oh amat ga neh. Kapa kitai ngalau julan nya. Iya masuh narit igat nya. Pia ko bala orang bukai nyau beterauh ari tisi weh. Ninga nya dia bini Jawa indai Julan empu tadi lalu mansang ke bilik madah ke Julan tu ngasuh iya narit lansam. Padu da bilik din deh orang dara nya tadi enda pansut mung sida deruai dia. Ka malu malu tudah julan laban ka baru tumbuh tusu tudah deh tudah tuai. Baru deka angkat dara meh nya. Lebuh datai ba mua pintu kakang iya pansut keruai. Meda baka nya bini Tingang lalu ngumbuk julan mansang ngagai lansi ngambi kalu narit iya ngajat. Onyo ke puas ka diumbuk duai nya baru tudah julan tu ka. Orang perlu betempap jari meda julan tu mansang ngagai lansam laban deka matak iya ngajat. Aaa meda julan tak mansang agi iya dia dilansam. Alu merening ke baruh orang laki weh empa pemalu iya ke julan nya tadi. Aaa meda iya baka nya dia diapai iya. Lalu nelai iya nadai nya utai ke malu ku diri anak ngachan meh. Nya orang indu nya deka narit nuan. Nadai nya beleman deh. Asal nuan nya ngayun ngayun ke jari umbas meh kitai ge sigi enda nemu ngachat. Pia ku apai iya Sali nelai lansam tadi meda siku nya tebangat lekat endar. Nyadi tudah lansam mengkang enda memunyi. Julan ke datai deka narit iya ngajat nya tadi dan dulu ke indai iya enggau bini Tingang sereta sida tiga nya datai dia indai Julan lalu bejaku ngajat meh deh igat bujang sigat bujang berani iga nuan nya bangat enda ngemalu ke anak aku Julan datai ngambi nuan kitu. Ukai iya kala matak enda kala matak orang bukai iya ngajan ngelama tu nadai kala aku meda iya nya narit orang, ku bini Jawa. Nyangka nyu ninga jaku indai orang indu nya tadi dia lansam pa nyu. Memalu ga tudah tuai nya kini nyu ninga nya. Iya pan nyangka nyu berati deka ngalah kediri ga. Pasal kena nemu ngajat nya tadi uhh nya nalah kena dikenangi ka nya au tak barang baka iya mah lagi. Pia ko runding nama tu lansam tu tadi weh. Nyadi juran ti datai deka matak iya ngajat nya tadi enda mega tentu bangat jauh umur enggau lansam tu tadi. Kira ko meniga taun pia meh entara seduai iya. Julan tu ko dipelaba ke bisi dua tiga taun baka nya biak ari iya. Sereta iya datai sema lansam nya tadi iya perlu narit jari lansam. Ngajat meh wai unggal. Aku deka meda nuan ngajat. Enda patut anak lelaki baka gamal nuan tu enda nemu ngajat. Pia ku Julan bejaku ai. Eii ukai maya pengelembut enggau pengalus jaku orang indu nya. Eii amat tusah ati kitai laki ne ku deh. Iya munyi ku jaku sida ke tuai menya asai ke tau telan leka jaku empa pemanah. Huh nya meh ku jerita weh lebuh Julan ke matak lansam nya tadi. Mata orang tau merening pia memagang. Jawa maya nya tadi sigi udah didugau duduk semak ensali ngemataka anak dara iya ke matak anak bujang ensali. Lebuh dep matak julan nya tadi dia dilansam pan lalu angkat belubah-lubah ditarit orang indu. Meda lansam tak angkat dia dijawa pan lalu betempap jari. Aaa orang bukai perlu nitih magang deh nya neh. Nya meh sida gaga amat sida iya. Meda julan tu deh narit lansam nya ngasuh iya ngajat. Amat ga tudah lansam weh. Terubah iya sigi kering magang kaki enggau jari. Tak ngai nyadi dibai entepa jari iya laban di menua iya nya sigi enda kala enggau orang ngajat. Nya alai nya tak mata mata meh iya ke tak baru iya seumur idup iya nya tadi lesu ngajat. Tang ke sekali nya tadi nya enda ulih kengai ke iya agi laban nyu malu dambi orang indu. Ti baka di menua pelaba aku kada enda lama Julan tai nya lansam tadi udah ngerari kediri. Tang di menua orang dia tadi enggai nyadi iya ngerari ngelalai kediri tadi. Nyuna manah ga kitai ne pia ke eh. Jalai tak taat ke dia gasak ke dia meh. Ni nangka ke ulih diri. Aaa nyau ke lama lama iya ke ngindang nguji deka muka singkang ajat iya dia lansam tak. Ngasai kaki iya tak lempung lalu jari iya pun tak lembut ni. Tenyu nadai tengkering agi baka keterubah iya ke ditarit tadi. Ooh kelama agi manah agi ga singkang ajat lansam tu tadi. Nya meh ku jerita Julan enggau indai iya ke sama agi tegir-tegir bediri semak iya dia. Tenyu sama tegenung meda pemanah ajat lansam nya tadi. Semua sida semenua tang lebih agi ga apai ensali nyau enda pansut ke jaku meda lansam tak nyau landik bendar iya nya ngajat. Tak baka ke nadai sida semenua di lubok numpu din ngajat nemu ngajat baka agi lansam nya. Akai dai nya meh bala beketan. Enda ibuh agi bala beketan laban sigi endang enda nemu pasal lansam tu tadi. Rindu amat sida iya meda iya ngajat lebuh nya neh. Iya umbas meh kitai ke baru udah aaa ninga julan tu tadi narit lansam. Ngajat enda kala ngajat semumur tang meh lebuh nya tadi nyu nemu akai deh sapa kita ke ninga nyu nemu ngajat wah ngajat kitai la kitai betemu nya alai ka sekali tu nya tu naka kitai betemu ka sekali tu nya tadi ba aaa tusun ti ke 28 okay jadi udah tu munyi ku aku enti kita ke Nemu jerita tu ke bisi sangkut paut enggau kita ni nemu ari kita ke ninga ba whatsapp kita tu ba ruai tu tadi kada ne bisi kita tu nya uhh kena perchik bala sida aki leligung lambung bukit nya tadi ga ngetu dulu. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tudah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi dipurih bisi dipantih bisi titi bisi ditali bisi dichuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi. asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.